Nyob zoo os, niam ntxawm, koj ua kom kuv mus nqa ib lab nyiaj tim uas koj tus nyab los mus pab rau uas tus kwv Hmoob Kwm uas lub hli tag lawm nws dai caj pas ntawd na yog es nws ho rov qab zoo los no ces kuv twb mus nqa laib lawm, kuv mus nqa laib lawm es nqa laib ib lab nyob qhov no na es kuv yuav nqa mus rau nws. Koj yuav kom kuv coj nws mus yuav ib lub xov tooj los yog ib lub lub thij no tiam sis mas kuv xav tias nws niam los mob mob thiab ces kuv muab coj mus rau nws sab tes kiag es kom nws tij laug thiab nws niam tij lawv seb lawv ho yuav yuav dab tsi rau nws no los mam ho yuav, ho tsis yuav los muab yuav ob peb cev khaub ncaws rau nws hnav ua tsiab peb caug. Es zoo siab koj tseem xav deb xav dav xav zoo xav neej xav tsav thiab, es koj tseem muaj ib lab nyiaj los rau kuv nqa mus pab rau nws ua dej siab rau nws ces hnub no thaum nws zawm caj pas ntawd ces niam thiab txiv lawv txhawj txhawj yom thiab nws cov tij laug txhawj txhawj ces lawv tau fiv ib lub yeem. Ces hnub no nws niam kuj ho lawv tsis lav nws niam tim hoo maum ces lawv muab thauj rov qab los thiab ces lawv ho los pauj lub yeem hnub no thiab no ces kuv xav ua kaj kuv yuav nqa qhov nyiaj no mus rau nws na. Zoo siab ua tsaug, peb sib coj mus es kuv ho mus muab rau nws thiab uas kuv ho mus thaij nws tsev neeg los yog nws niam lawv muab mob mob ces lawv muab nws sab ceg, nws niam sab ceg txiav txij kiag ntawm qaum hauv caug no lawm. Ces tam sim no lwj zuj zus lwj zuj zus tuaj rau puag pem no ces nais maum kuj tsis lav lawm thiab ces coj los nyob rau hauv tsev lawm xwb ces yeej tsis paub hais tias yuav ua li cas lawm. Tam sim no ces yeej tsuav nws tseem noj tau ces yuav tej qhov qab qab rau nws noj lawm xwb mas qhov zoo kuj yog ib qho uas me siab kawg nkaus lawm. Ces li no es kuv zoo siab hais tias koj tseem txawj xav, koj tseem muaj ib qho nyiaj los mus pab rau nws ua dej siab rau nws, es kom Vajtswv pab koob hmoov rau koj kom koj tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo niam ntxawm es zoo siab na. Peb sib coj mus saib lawv pauj yeem thiab sib coj mus kuv nqa qhov nyiaj no mus rau lawv na. Peb mus seb lawv ho nyob li cas, lawv tsev neeg ho zoo li cas, peb sib coj mus. Niam ntxawm ua koj hais tias kom kuv ua muab ib lab nyiaj pab rau tus me kwv no, vim tias lub hli nram ntej yom nws muaj me ntsis teeb meem ces peb kuj txhawj txhawj kawg nkaus li, yeej xav tias xyov puas yuav muaj hnub no tab sis mas nws ho rov qab zoo los muaj hnub no ces koj zoo zoo siab koj hais tias koj xa ib puas nyiaj los kom kuv muab ua dej siab rau nws. Es nws cov pais yuav ob peb cev khaub ncaws nws hnav los tau, ho nws ho cov pais yuav ib lub xov tooj rau nws siv los tau no ces tag kis no kuv twb mus nqa laib lawm ces kuv nqa tuaj rau nws. Tus no yog tus uas nws zawm caj pas nws ho rov qab zoo los na, ho tus no yog leej txiv kiag, tus no yog tus tij laug kiag. Kuv muab rau tshuav tus tij laug thiab niam tij nkawd mam ho coj nws mus yuav seb nws ho nyiam dab tsi los uas mam ho yuav rau nws. Es zoo siab ua tsaug rau koj tseem ho xav deb xav dav thiab koj tseem ho muab ib qho dej siab coj los pab rau nws ua kwv. Es kom koj ua niam ntxawm los kom koj tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Es kuv tham li ntawd rau koj thiab uas niag laus thiab uas tsav na kuv tham qhia neb tus niam ntxawm muab qhov nyiaj los no yog uas dab tsi, Zoov Liaj tus ntxhais poj nrauj ntawd uas tam sim no tus tub yuav ntawd na yom, niam pog. Nws kom qhia li ntawd rau uas neb paub. Es nws txhawj txhawj kawg thiab ces nws thiaj li muab qhov nyiaj los no ces kuv tias koj niam los ho ua li ntawd thiab no ces nws yeej hlub hlub kawg. Es qhov no kom muab coj los cob kiag rau tus hluas no na, es tus hluas yuav yuav dab tsi no los uas coj pais yuav. Yog tias muaj xov tooj siv lawm no los ho coj mus yuav khaub ncaws hnav tej na. Es nws muab rau koj, ces nws kom kuv mus nqa tim nws tus nyab no ces kuv mus nqa tim lawm. Tham li ntawd seb koj ho puas muaj dab tsi rau nws ua kev zoo siab rau nws los yog ua nws ib los tsaug. Ces kuv nws ib los lus tsaug. Tham ob peb los rau nws, nws txawj xav nws thiaj muab rau koj. Ces ua tsaug rau tus niam tais qhov nws tau pab kuv. Zoo siab txij no lawm tod, yus ho xav tau li cas no los yus tham tham qhia tej niam tej txiv na mog. Yus twb, lawv twb yeej tu yus puag thaum me aiv los lawm yus cia li ho ua tej yam yus tsis pub leej twg paub no ces tej laus txhawj txhawj na. Txij no lawm tod muaj dab tsi los yus lub siab yuav tsum dawb paug. yus niam thiab yus txiv mas nrog yus pw tsis tau tab sis mas lawv thiaj li hlub yus tag ib sim neej. Ho lwm tus mas lawv hlub yus heev tab sis thaum koj kwm dej mus tob zuj zus lawm luag tsis rub yus tes rov qab, luag kom yus mus zuj zus ces txhaum muaj teeb meem ces luag nce pob ntoo ntsia xwb no na. Txij no lawm tos yus ua dab tsi los nco qab ntsoov tias muaj niam muaj txiv, yus tsis hlub yus tus kheej los yus hlub lawv na. Kuv tham li ntawd thiab yij laus. Zoo siab, qhov nyiaj no yog uas ib tug niam ntxawm nyob tim ub muab los rau yawg hluas hais tias yawg hluas zawm cov pas li ntawd yawg ho rov qab zoo los lawm ces nws zoo zoo siab kawg nws muab 100 nyiaj coj los pab rau uas yawg hluas saib yuav yuav khaub ncaws hnav los yuav yuav uas ib lub xov tooj los nyob ntawm yawg hluas. Nws yog uas Zoov Liaj tus ntxhais poj nrauj uas nyuam qhuav yuav txiv tim Npab Nuaj tias na yom, nws nyuam qhuav yuav txiv ntawd tus niam pog na. Nws yog tus tub tid tus niam pog. Kom qhia khav khav li ntawd rau nej. Nej ua nws ib los tsaug. Cov li na, tus ua tias niam tais nyob sab tim ub yom, niam pab me ntsis nyiaj los pab tus tub ces muaj lus ua tsaug na. Yog niam pab tau tias sawv daws sib pab sib pab ces tau nws rov qab los, yog tias zoo rov qab los lawm, nws ho pab me ntsis nyiaj txiag los rau tus me nyuam los thov koob foom ib lo lus rau tus niam tais na, kom nws ua neej tau, kom tau muaj koob muaj hmoov hais tias kom nws ua neej nyob txwj nyob laus kom tau me tub me nyuam zoo noj na, kom zoo li teb li chaw na. Kuv ua txiv kuv tham li no tsis paub tham li cas, tham me ntawd xwb na. Yog laus zoo siab, yog tij koj tham. Ua li na, zoo siab tus niam tais na, yog koj tus tub ho yuav peb tus muam ces yog koj yog niam yog txiv na, zoo siab koj ho pom txog tias tus kwv ho tau mus ua tau tej yam tsis tshua zoo nkauj li no. Ces tag nrho peb cov kwv ua kwv ua tij, kuv yog nws tus tij laug kiag na, ces hnub no kuv coj nws mus kho kho pab pab tau nws los lawm. Zoo siab tias koj tseem ho muaj dej siab dej ntsws los yog muaj txoj kev pab txoj kev tias hlub txog tias nws ho ua rau tej yam tsis zoo li ntawd peb sawv daws pab pab tau nws rov qab los lawm. Ces zoo siab ua koj tsaug na, koj ho pab tau ib qho tias nyiaj los yog dej siab dej ntsws los rau tus kwv los kuv ua tij ces kuv zoo siab ua koj tsaug ntau ntau. Ces kuv txhawb foom ib lo lus rau koj ua niam hais tias dhau no mus kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo, koj ua niam koj nyob tim ko, kom txhob muaj no tias kev nyuaj siab dab tsi na, kom ntsib kev noj qab zoo txhua txhua yam. Koj khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau, koj lub siab xav lub siab nyiam li cas los ua kom tau raws li os koj lub siab xav ntawd na, ua yam twg los ua kom tau yam ntawd na. Ces kuv ua tij thiab zoo siab ua koj tsaug hais tias hnub no koj pab los peb sawv daws puav leej nco koj tus txiaj tus ntsig nyob rau ntawm peb lub siab lub ntsws mus tag ib txhiab ib txhis no na. Ces kuv nrog koj tham li ntawd xwb na. Zoo siab os. Ntawd uas kuv muab coj tuaj rau tus hluas lawm ces qhia koj li ntawd xwb os. Muaj dab tsi mas ho sib ntsib dua, kuv coj koj mus saib nws niam ib pliag hais tias zoo li cas es ua tsaug tag nrho rau kwv tij neej tsa los yog kuv cov fem nyob rau saum huab saum cua thiab cov kwv tij neej tsa uas leej twg paub kuv lawm tus no nws kuj nyob kiag ntawm kuv lub qab tsib taug thiab xwb ces tus tub los kuj ua no thiab. Leej niam los muaj muaj mob ces pais rau tim tsev tshuaj kom lawv kho no ces lawv tseem ho muab sab ko taw txiav lawm thiab mas txaus tu siab kawg nkaus na. Es kuv coj peb mus saib niam phauj sab ko taw ib pliag. Es yog leej twg ho hlub tshua txog no los pab dej siab dej ntsws los rau nws thaum ua neej nyob. Peb ho yuav qab zog rau noj rau qhov peb ua neej nyob ces yeej tsis txawj plhis, kawg txawj laus txawj tuag xwb. Es tham li ntawd rau kwv tij neej tsa sawv daws, muaj dab tsi nej tiv tau rau kuv txhua lub sij hawm yom. Es kuv tham li ntawd rau nej xwb. Mob mob ces pw sab tim no na. Es kwv tij neej tsa thiab cov txheeb cov ze kuj tuaj nyob coob coob li no thiab. Hnub no los tab tom pauj yeem uas thaum yawg hluas ua li ntawd ces tab tom fiv lub yeem ces pauj hnub no thiab. Peb sib coj mus saib sawv daws kuj tuaj coob coob kawg. Pw tau ib hlis no tim hoo maum ces sab ko taw tsis zoo li ces lwj zuj zus zuj zus xwb mas tu siab tshaj li. Tus phauj no nws mob mob ntshav qab zib ces mob ntev los lawm ces hnub uas tus hluas nws tus tub ntxawg zawm caj pas ntawd ces nws txawm mus taus kev na. Tab sis mus tim hoo maum ces lawv cia li hais tias sab ko taw lwj lwj lawm no ces lawv cia li yuav muab txiav ces thaum xes rau lawv mas hais tias kom lawv yuav txiav tus ntiv taw xwb no yog, tab sis mas cov loj los txog cov loj ces muab maim puag saum no ces lawv ces muab txiav kiag qhov no. Ces tam sim no lawv kho tau ib hlis no lawv kuj tsis lav lawm ces muab hais tiag ces peb kuj tag kev cia siab thiab tag tswv yim, ces thiaj muab phauj coj los tsev no. Ces kwv tij neej tsa leej twg pom ho paub tshuaj dab tsi no los thov sawv daws pab nawb. Leej twg ho hlub tshua txog no los pab kis puas nyiaj los peb yuav rau noj, rau qhov muab saib no ces yeej txaus tu siab kawg nkaus li lawm. Ces nws sab ko taw ces yeej tsw tsw phem tsawm tsawv lawm ho yeej ua nqaij lwj tsawm tsawv li no lawm na. Kwv tij neej tsa leej twg pom lawm yog hlub no nej hu rau kuv. Xyoo no ib xyoos phem phem, leej twg tau mob lawm los yeej mob hnyav thiab ua dab tsi los yeej tsis raws tes tsis raws li lub siab xav li kwv tij sawv daws. Phauj thiab yawg laus nkawd tsev neeg ces tau tib tug tub hluas puas tab uas kuv muab nyiaj rau ntawd los ua hauj lwm xwb. Nkawd tus tub no yog tus tub ntxawg kiag, nws ncauj lus tsawg tsawg thiab nws txaj txaj muag, nws yeej tsis tshua hais lus, mas tsis paub tias yog ua li cas nws ho, nws chim qhov twg los yog nws ua li cas nws cia li ho mus muab hlua zaum nws caj pas yog phauj txhob nyob tsev ces nws yeej tsis zoo li lawm. Ces nws muab txoj hlua coj los dai rau qhov ntawm no ces phauj los txog ces nws twb siav twb yuav tu, muab coj mus tau ob hnub ob hmos tim hoo maum nws mam hnov na. Tham li ntawd qhia rau kwv tij neej tsa sawv daws. Tam sim no cov tsev neeg ces tshuav tus yawg laus no tab sis nws lub pob ntseg kuj muaj ntsis hnyav thiab, ces yeej tu siab kawg nkaus, yawg hluas los tseem ho ua li ntawd thiab phauj los muaj muaj mob es tseem ho muab sab ceg txiav li no lawm thiab mas tsis pom qab yuav hais li cas. Kwv tij neej tsa nyob thoob qab ntuj khwb no leej twg ho paub tshuaj li cas thov sawv daws pab na. Es sab ceg no ces yeej muab txiav li no lawm, ces tseem muab sab ko taw khaws cia xwb mas tu siab tshaj plaws tsis pom qab hais li cas qhia leej twg. Es yog leej twg pom lawm thov hlub thiab os, es kuv coj peb los saib li no xwb es muaj dab tsi peb mam ho sib ntsib dua lwm qhov na. Sawv daws nyob zoo os.